Malawian Camera. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. You know, by Dennis Mahada. I mean, you guys know very well, but I really fully agree with this guy from day one. And actually, I didn't know the guy. Komano, it was like a Zodiac News. Nazaona pa Zodiac News. I remember nkani yokudzera ndi kuti pali nyamata wina presidential aspirant amene akusumira IMF. Nyamata amene akusumira IMF. Ndi I was shocked because I was like, who is this guy? The number kufufuza ma videos zake chanchani kenako that's when I, namba kuzindikira zoti kuri kudziko kuno kuli Dennis Mahada. For those who were following me before, mutakuona zoti fundo zimene makamba ine zokhuzana ndi zautsamunda actually naziyamba before Dennis Mahada. And after Dennis Mahada wabwera kenako ndamva zoti bas, it's a match. It's like, hey, we got a match. Ndibe why ndakamba za ku IMF panopa pali issue yokhuzana ndi kuchoka kwa chithandizo, right? Ndibe pali mafunso amene mwina inu ndi ine ndi wina aliyense atha kufunsa kuti Dennis Mahada anasumira IMF kuti IMF ndi imene kupangitsa umphawi m'dziko la Malawi komanso ku Africa. Ndiye pamene baba kuchotsedwa kwa chithandizo chimene chichi cha IMF ichi ndi zabwino kapena ndi zoyipa, kapena apopona ngati like what's going on, right? Ndiye Dennis Mahada uja wabwera kumana ndi Washington mwenye amene alongosole bwinobwino akufunsidwa mafunso ngati amene wawo amene inenso I'm so interested to learn inenso ndifuna phunzireso pamene pacha. Ndiye tikhale kumwepo timvere kuti is it good kapena economy ya Malawi kapena IMF madollars iwa lekitenti phunzire chifukwa nkulu janadi pangolini. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Lerolo ndi tsiku lathu basi lonena kuti tichite phokoso tiyankhulane komanso umene uso ndi mwayi wanu onena kuti Amalawi amveko maganizo anu kuti kodi pa zimene zikuchitika maganizo anu ngodani. So today what we are focusing on is IMF extended credit facility. Mwaimva nkhani imene? Kwambiri nkhani imene kakhala ukitsatira ndithu. Chabwino ndiye tufuna tikambe mwatsatanetsatane nkhani yokhudza extended credit facility imene IMF anayimika manja kuti iyayi dziko la Malawi padakali pano tiloleni kuti tisakupatseni ndalama zimenezi. Ndalama zimenezi mwina tiyambe kuganizirana mukangomaliza zisankho. So let's start with this. What was your initial thought process? Mutangomva bwana president kuti akuti IMF ayimika manja pa nkhani yoti patsa ndalama zimenezi. Ine sinadzidzimuke kwenikweni. I think in 49 kuti ndakambako sokale mwina mawiki before zisanachitike. Ndimachenjeza kuti ayikakamiza IMF kuti iulule ma bilateral investor awo amene inawayika mu credit adjustment icha. Muna mongopereka kalika pang'ono pachapana zachitika request yoti pakhale ma credit adjustment. And mu credit adjustment muja muna mfundo zingapo zimene zimakambidwa. Mfundo yoyamba amakamba za fiscal discipline. Kuti muna boma sili kuchita discipline pakagwiritsa ntchito kayika ndalama. Munayinso mfundo ina imene amakamba za expenditure amene kuyendera komanso wejibiro. Koma panali mfundo ina imene aliyense samakhala comfortable kuyikambirana. Mfundo imene imakamba kuti boma likupanga adopt ma bilateral investor amene IMF sinakomereze. Ndi ine ndinkakamba kuti ma investor amene wasima investor ndi makampani amene akuchokera ku G7 kufuna kuzapanga nawo mining kunoko. And IMF sili comfortable kuti Malawi kumatenga thandizo
kumayiko amene ali outside G7 ngati China mwachitsanzo, podziwa kuti ikamatenganso thandizo outside it means ma investor achakhalanso kugawana. In other words, miyala ija ikhalanso kugawana ndi mayiko ena amene G7 sikufuna. And imaonekabe kuti stand ya Malawi sili comfortable kutaya ma investor ena amayiko ena pa zifukwa zosiyanasiyana. So ndimangokhumudwabe ifa kunena kuti timakamba nkhani zina zimene zikuyuzidwa ngati ma scapegoat. For instance, fiscal discipline palibepo mu history ya Malawi pamene inakhala ndi fiscal discipline. Nthawi yakamuzu IMF imadandaula kuti fiscal discipline, imadandaula kuti kuli corruption, imadandaula kuti ndalama zoyena kupita kukadimaki apita kumbumba. Nthawi yakamuzu ngakhale pati nthawi yakamuzu alibe corruption. You know, nthawi yabakili adandaula za zimenezo. Nthawi yapita, nthawi ya Jesse Banda palibepo regime imene tinapanga kwa achieve fiscal discipline, tinapanga kwa achieve rate yabwino yothana ndi corruption. Koma nthawi yonseyo IMF thandizo imatipatsa. Ndi panopa chifukwa chani fiscal discipline ili excuse. Andi kumakambaso kuti siri kupanga manage bwino import cover yathu, forex siri kupanga manage bwino. I don't think tinakhala kuti nthawi yomanena kuti ngati dziko ndi forex yokwanira. Ndi chifukwa chake iwo akamabweretsa thumba lawo lija amakonda kukamba za balance payment. Mini kuti ziwetu tukanika kuzipezera ifeyo fajosowa forex iwo atipatse. So ngati ndalama yokubwera ngati balance payment palibenso chifukwa choyuza excuse yopanda forex ngati excuse. So nkhani ena kuti boma si kuti masukira, IMF si kuti masukira. Nkhani ili apa ndi amakampani awo amene akufuna miyala kukasiya. Mfake ineyo nani kuti sankhule zambiri ngati kupanga speculate angotipatsa list ya ma bilateral investor awo. Chomaliza mwina musa kudyera nthawi kwambiri. Nthawi zonse timakamba za bilateral surveillance. Kulena kuti IMF imabweretsa anthu awo ozaunikira za chuma imene chikuyendera amapereka recommendation timatero koma pali gawo limene even atsogoleri samakhaso comfortable kukambirana imene timaitcha kuti multilateral surveillance. Chifukwa kuti multilateral surveillance amakhala kuyang'ana region yonse ngati kudokonzeni sub-Saharan. And mu region muja kamayang'anamo amakhala ndi ripoti imene makhala magawo atatu. Ripoti imeneyi kuntundwa Malawi so simabwera. Ripoti imeneyi imaonetsa one mene region ikupangira rise ku independence yawo. Chachiwiri imaonetsa ma stakeholders onse amene ali interested mu region muja. Chachitatu imayang'ana imene amakamba kuti global economic cooperation. Tikati global economic cooperation ndikupaseni chitsanzo zingati kuti wabwera zigawenga nyumba mwanu ati gonani pasi. Inu mukagona pasi ndi mukupanga cooperate. Akati kwezani manja mwamba inu mukakweza manja mwamba ndi mukupanga cooperate. Iso amacheka kuti inuyo mukupanga cooperate motani oni ma demands amene akuluakulu a economy ya dziko lapansi akufuna. And usually ma demands amene are very simple. Ni ma demands onena kuti mulolere kuti ndalama yanu isimakhale lidi popanga determine monetary rate. Koma izikhala universal currency imene ili dollar. Basi. And each time anthu akupanga question system ya foreign currency kunena kuti ikutipweteka. Each time akupanga question ma system ya foreign exchange amakamba kuti deficit yo tipereka ndifeyo ndi balance of payment. Koma funso ndomanena kuti pa balance of payment paja amadandaula kuti tikuuza for luxury. Boma tikuuza for luxury. Silinga abagila anthu aboma. Ma politician atu ndatabwali ndi anthu adyera satikonda. Koma tinenebe chilungamo. IMF ingalole kuti ifeyo balance of payment yathu igulire zida zomangira mafactory ku Malawi. Ingalole kuti tipangire irrigation infrastructure. Simalola. Chifukwa makamba kuti amasainisa agreement lina kuti boma lilibe mphamvu lopanga ndalama. Ineyo ndikufunso apapa because I'm understanding your initial thinking process here. Kuti mudangova kuti ndalama zija zakanizidwa. Bwana Dennis Mahata munaona kuti izizi zinali zopangidwa kale, and it's because kwa inuyo malinga ndi maganizo anu mukuona kuti pali zinthu zina zimene not necessarily physical discipline kapena physical prudence kapena physical policy, koma mukuona kuti pali zinthu zina zimene ife ngati dziko sitinakwaniritse kuti tiasangalatse Angereza aja. That's what you're saying, right? Exactly.
So mwina ndikufunsa chonchi koyambirira, do you understand kuti kodi tikamanena kuti extended credit facility ndi chani and how is it imagwira ntchito modani? Okay, so I understand chimene amatiuza kuti ndi chimene ili. I also understand chimene samatiuza kuti ndi chimene ili. Okay, so let's focus on what they tell us kuti amatiuza kuti ndi chani. In your understanding, mumati extended, tisanene za extended is because akungoigawa ndalama ichi. Komano credit facility, ngongole imene amatilola IMF kupereka kumayiko ngati imene ili dziko lathu la Malawi. Ndi chani kwa inuyo? Okay, so nthawi zonse imakhala ndi maagenda osiyanasiyana based on nthawi. Koma pali gawo lalikulu limene ili balance of payment. So in other words, sitimayifuna ngongole ija fati tikusowa ndalama. Timayifuna ngongole ija fati tikusowa forex. So pamene pomwe mona kuti pali kwambiri pamene anthu simapamvetsetsa. So suti ife tikusowa ndalama ayi koma tikusowa forex. So whatever the case, I twist motani, at the end of the day, akufuna kuti patsa forex imene siri kukwanisa ife kukhala nayo patoka. Ndiye ngati akufuna atipatse forex imene ife tikulephera kukwanitsa kukhala nayo patoka. Is that a good thing or a bad thing to you? It's a bad thing. And how is it a bad thing? It's a bad thing chifukwa kunena kuti pali vuto lalikulu sikusowa kwa forex. Vuto lalikulu ndonena kuti tikufunikira forex. Sitiri kufunikira forex pa chilungamo chake. Chifukwa kunena kuti aliyense dziko lilonse under law of nations and sovereignty tikuyenera ndalama yathu izikhala yoyima pa yokha ngati ndalama yathu. You see? Komano concept ya universal currency imapangitsa kuti ndalama yathu imene tayipanga pogwirira ntchito thukuta lathu lisaoneke ngati kanthu kumayiko kwina. In other words, tiyambe kufunafuna ndalama ya dziko lina. In other words, tufika tigwirire ntchito ndalama imodzi kawiri. And these things zimoneka zasile tikamadzikambirana. Koma when you go deep, mwamba kupanga notice kuti anzanu ali ndi advantage. Funa kuti iwo akapanga print ndalama ija imakhala ndalama yogwirisira ntchito dziko lonse. Sakufunika so forex. Koma ukapanga print ndalama ikhala limited for dziko lanu. To make matters worse, upanga produce ndalamayo mukuyenera mphamvu yake ibwerekeredwe ku dollar yawo through monetary rate. So that's the main problem. Ineyo I would prefer kuti pana kholo pali chilungamo. Timenera kuti aliyense ndalama yake pamene ipanga ipite pa exchange nthawi imene mukufuna kupanga trade. So it's called exchange rate. Koma the problem is ndalama ija pa exchange rate paja. I mean pa exchange pakasi mumapanga na exchange mukumagulitsana. Now when you say kugulitsana under universal currency imene ifune kugulidwa ikhala yawo yathu sifuna kugulidwa. So abondi 2-0 kale. So the system yoti anayikonza and kuti anthu musayidandaule system uyo mukangolira on that amafuna kupatsa balance of payment. It's okay ngati musowa madollars ndi awo. That's in theory. Pamene ili practical ndizosatheka. Ndizosatheka chifukwa chani? Chinthu choyamba it's because ndalama yawo ija it's called the fund. Now the fund imaperekedwa, they claim kuti kuperekedwa from stakeholder nations. Koma in a new sense ndalama ija kuperekedwa from anthu amene ali ndi interest kale on dziko lina lake or region lina lake. Material surveillance report timakuzani ichi. So ikuperekedwa kuti ikagule china chake kapanga influence madecision nake. Ndokupasa example ya madecision amene yapanga influence since 1960 something kumalawi kunoko. Decision yoyamba kugulitsa makampani amalawi. Mukagulitsa makampani amalawi, the hidden agenda imene inabakirisa itulukire ndilina kuti samakuwuzani mugulitse makampani amalawi kuti boma lisapange ndalama. Koma mafuna mugulitse makampani amalawi kuti boma lisapange hando mpamba. Chifukwa kuti ndalama iliyonse imene kuyenda mu dziko imayenda mafomu zawiri. Fomu yoyamba ndi mpamba, equity. Ma investor amene mukupanga katundu, mukupanga ma services anthu akuyendera masalale ndi mpamba. Chachiwiri ndi ngongole. Ndichifake mukapanga transaction iliyonse mukachotsa mu account amati wapanga debt. Debt ni chani? Ndi ngongole. Mukayika mu account amati wapanga credit. Credit ni chani? Ndi ngongole. It means in every transaction ndalama yo ndi ngongole. Now mukapangitsa kuti boma lisakhale makampani. It means boma sitopanga hando mpambo yenda mu dziko ndi ngongole yenda mu dziko. In other words sitha kupanga
sitha kupanga handle circulation ya ndrama yawo yomwe ndoti mwaluza control on the ndrama decision yacho imene apanga influence. So Dennis Mahada, I like what you're saying here. A few things that I'm not understanding. Number one, mwanena kuti anthu aja kutipatsa credit facility imeneyi ndi chinthu choyipa. Now, panopa akana kuti asatipatsenso facility imeneyi. So, do you want to tell me kuti mene akana kutipatsa facility imeneyi zili bwino kapena si zili bwino? Komano kugulu tokambirana kuti akana anakhala kuti akana athesa credit facility bweza atanyamuka bweza kupita. Koma tikuti akana koma atsalamo muno thumba lalika pambali ati tikambiraneso mwina lijimu ikamasintha. This is what I would tell you inachitika. Yes. One imene chitika chena kuti atisainitsa kale memorandum ya minerals. In other words, ma bilateral institution awaja amba kale kudyerera ma benefits a credit facility yo ndi athana nafe. Zili ngati mwamuna kuti wapereka mimba pa chibwenzi ndesakufuna sokukwatira wathana nawe. So ma investor awalo wakale mining sector chona nkafunira credit facility yo achipeza. Now alili bargaining power sakali nyengerereso. Chachiwiri the fund yo imagwira mbali zonse imagwira ku World Bank ndi kwa IMF and you can actually see kuti yapita kale ku World Bank and ikubweretsera magetsi because magetsi iwo apinduliraso ma mining company awo omwewo. So ndi chesi imene akusewera kuti it above the pay grade of atsogoleri athu. So Dennis, the way you're saying, you think mene zakhalira amwatikaniziramu, this will not impact our country, the economy, kapena nafusa kuti zili bwino kapena ayi? Okay, zipanga impact negative, chifukwa ino nakuti anapanga kale create dependency, tinagwa kale mu msampha wawo. Okay. Koma utsogoleri ngati uli wabwino zitipangitsa kuti tipange rise from kusawafunaso ndi kupeza njira zathu zopangira ndrama. And zitipangitsaso kuti tione kuti all along these people sanali mbali athu anayo satikonda. Maona mpaka pano palibe debate atsogoleri they still feel IMF ndiyo tikonda. Mukamvera Topere Muruzi, he wants to gain their trust. Mukamvera Kabambe, he wants to gain their trust. Because by now atsogoleri athu sana vesebe the hidden agenda ya the fund. So in the apita, that's a particular to the economy, but that's also a good thing because tikuina tipange rise and kuphunzira kusawadalira. After all, minerals amene akufuna kutenga yo tidakhala kuti ife takana kugulitsa minerals amenewo. Maofutekawa atsegule makampani konkuno apange katundu konkuno. Sizafuna so credit facility yawo. Credit facility yawo ndama zingati. Ndiyeno ngati zidatipange impact negatively, because this is now my focus. This is what I've always said. Kwa amene mukutonera, if this is your first time, ndimafuna ndikulandireni. Ndikucheza ndithu ndi president wa chipani chimene chimati NRC. Timati chani kodi? Kuthandauzira kwake. National Resolution for Change. National Resolution for Change. Bwana President Dennis Mahada. Now, tingamakambirana pano timaonetsetsa kuti tikambirane zinthu zimene zitatithandize mdziko lathu, chifukwa tikatengera zinthu zimene zikuyendera pa masiku ano zinthu zambiri zasokonekera, and we want to see change. We want to see that transformation ija timayikamba ija kuti anthu kukhale ma opportunity, and that's why we are here. Sitibwera pano kunyoza anthu kutukwana anthu, koma timabwera pano kugawana nzeru zothandiza dziko lathu. Now let me go back to you, Bwana Dennis Mahada. Ngati zimene zachitikazi zitatipange affect as a country negatively, inuyo ndi mtsogoleri masiku onsewa mwakhala mukunena mufunitsitsa mutakhala president. I'm not sure, I'm going to ask you this question later on, koma ndifuna ndipitirize yonena kuti mukhala president kutsogolo kapena zikuyenda bwanji padeka pano. Koma no, inuyo ngati mtsogoleri mukuonano, what do you want to see to make sure that impact imeneyi, shock imeneyi isapange affect Amalawi? Pachitike chani? So shock imeneyoyo palibe kuizemba. Amalawi ndi somehow tikugera kale and tikakamba still tikachenjeza Amalawi zimene zizi. Timakamba kuti kudumpha dzenje nkulone yapatali. So apa mudzenje mutagwera kale. Pakwenera plan yotulukira mudzenjemo. So tivomere kale ndithu first thing tipanga accept kuti tagweramo. Tisapereke my skills itsambe blame game ikati vomere kuti atani tagweramo. Now, apart from kupanga plan yotuluka, tipange plan yoti tisadzagwere moso. This is what I can suggest. So, go ahead. Go ahead. I want to hear that plan. That was my next question. Chinthu choyambirira tisiye
monetary policy imene amayipanga impose IMF.bank tipange grade yathu imene ndi plan yotulukiramo and kusazagweramonso mudzenjemo choyambirira IMF ndi World Bank apite tivomere kuti anthu azipita tisakhalenso ubale nawo uliwonse and pakuthetsa ubale umenewo chochitika ndi chani choyambirira chochitika choyamba chona kuti one tikugena independence ya ndalama yathu so thukuta lilonse pamene tikupanga build ikulowa pa ndalama yathu chachiwiri it means sitikupanga overrely on ndalama yawo yotibwereka and to achieve this panopa Malawi yafika at a level ena kuti tindi chance yokhala the best country among dziko lonse lapansi ndikukamba izi zifukwa chani anthu onse mbuyo m'mayiko atikukafa cha mafuta kunali oil watukula mayiko beyond measure panopa chinthu chimene chikuchabwera ku dziko ndi zimene tinazo kukasiya kuja kukasiya kuja kuli element imodzi koma ndi element ya maisotopu close to 17 mafoni osakufundwa mu dziko lapansi ndi kumeneko mabatiri osama electric car amene akufundwa dziko lapansi ndi kumeneko zida zonse za nkhondo majeti awa ndi kumeneko makampani amene amapanga zimenezo abwere kuno kwazipangira konkuno it means tapeza ifeyo mafuta athu nthawi imene dziko lapansi likayendera mafuta pano likuyendera achina titanium aja to drive economy iliyonse and we are the world largest deposit ya rutile and we are the second world largest ya amatichani fracile naiso ndi element inaso graphite fracile or something like that you see zimene dziko lapansi likufuna zili kunoko so ni nthawi yoti we should hold our cards and start commanding tsopano our shots company yakuti bwere kuno my investor kuti abwere kuno zakuti sitikula kutulutsa ngati malo material zakuti tukaniza it's time we have to command the world game and we can be the richest mu dziko lonse lapansi imene analemereranso aluya anzathu through mafuta panopa ni nthawi yathu koma tikugulitsa malo materials makampani achakabwera kutenga malo materials akulemera beni mayiko awo you see mfakire ni mapanga emphasize na stage kuti Malawi we should rise tipange rise tiletse mining kuchitika when tikungogulidwa tikungolandira ka shareholding capacity kogulitsa minerals when we can receive 1000 times more by katundu kupangidwa konkuno so I feel like Malawi ili pabwino kale it's just a tough decision yopanga basi so pano inuyo ngati mukusangalala kuti zili choncho of course you have accepted kuti Amalawi ambiri avutika ndalama yodu sinali yambiri I think it was ndi ndalama yambiri kutengera ndi economy yathu koma suti ndiyokwana chaka chonse ndiye tinene anthu amene akunena kuti mwatengedwa ndi chipani cha boma cha MCP akuti akugulani tinene kuti akunama amenewo people listen kuvesa imene was this a rumor anthu akukamba kunjaku kunena kuti Dennis Mahata wachita pay pano amudyetsa chibanzi is that true? It's a speculation. Yeah sizona banzi likajene we are fighting every day against the government even if we are still fighting against mining lufuna mining imitsidwe so I don't understand even bobo ngoti anthu samafuna kukhala objective munthu akhotu kuyimira and suli mboma so the Catholic opposition yet so they expect kuti usakhala objective uzingotsutsa and ineyo pazonse bezikuchitika apapa I'm not in support of boma so you are supporting the government Not supporting the government because right now boma suti nali ndicho yanga boma linali kungomvera kuti IMF yanena zakuti so when you say you are supporting the government I'm confused a little bit. What are you supporting? I think I'm not supporting the government is when I think I'm saying if I'm not supporting the government I'm actually against the government. Okay, I'm against the government kuti one kuti bisira zimene zachitika zeni both the government and IMF. Two, you can go take the right step for kusamala popularity yawo. Three, alibe nzeru zoti akatitulutsire but akukakamirabe to be in power. I'm the one who said kuti boma ili mena liime lipite kubali zikapanga zake sankho kuma lisiye technical government to handle this thing. And if you can follow me, I'm the one who predicted this zisanachitika ndi zachitikadi. Yeah, so ndipo tinu mtsogoleri
simuna ndiyankhe clearly ndimafuna ndimvetsetse pamenepo komanso amalawi amvetsetse kuti kodi mukanakhala ino mu nsapato zanu panopa mwanena kale kuti mukanavomereza then you could have started kupanga implement ma strategies amene angabweretse economic empowerment, ndalama yakunjayo tidziyipanga tokha. You know what? This is what most politicians say. Amayankhula timati talk is cheap, but tell us, how do you think chimene mukanatha kuchikwaniritsa kapena mungachikwaniritse given a chance kuti panopa you are a leader and zinthu zili chonchi kuti tiziyimirire patokha? What do you think you would have done differently? Okay, so anthu ambiri amakamba kuti ndalama chero akhasana ule mboma, koma ineme sinimagwiza nazo. Palibepo wandale mu history ya Malawi amana yankhulako ngati ineyo, kukana IMF, kukana World Bank, kukana aid. There was Bingwa anabwera ndi zero deficit budget. Sana bweretse so how? Sana nene how he can cancel the monetary rate, the monetary policy. Mu history ya Malawi, I'm the only one who has spoken of these things accurately and kuzikamba sanachitike. My press briefing mutaiona from 2020 ndili wang'ono ndevu ndilibe. Nazikamba zose zisanachitike and antamatengo amisala. And zungochitika in the right order. Last time napangisa I was calling for an emergency government. And nadandaulaso izizi and panopa anthu ludandaula on the credit facility and ndikuwauza anthu kuti fati mane ikutha, fati mane ikatha, it may be years from now izapezeka kuti katundu mulibe, muli ndi forex reserve yodzaza koma forex yatha. You see, zachitikaso zimene zizi and anthu muzapangaso rifa on this time. So zomanena kuti asogrosa amayankhula choncho ayi sinamve kutsogolera kwayankhula choncho. Ndiuzeni kadidira amene akuyimira panopa amene akupereka solution ya monetary policy. Dennis, on building the donors trust. Okay, Dennis, you are saying palibe tsogolera amene anayankhula choncho. The question is for you. You are a leader. Panopa padakali pano zinthu mmene zakhalira. Inuyo mukuti mukanabweretsa master ndondomeko nene muchichiwa chomveka bwino. Ndondomeko zonena kuti makosana World Bank, makosana IMF basi amene adzipita. Ife tipange zathu, tipange chuma chathu. Ndi zimene mwanena. Ndiye ndikufunsa kuti ndondomeko zimene mukanati mukanapanga kuti chuma chathu chibwerere mmene chinaliri, empowerment imene economic empowerment, kodi mukanachita chani? Ndiye ndimafuna mutiuze ndondomeko zimenezo chifukwa mukamangoti tikanayika ndondomeko, tikanayika ndondomeko. That's what politicians says. That was my question. So I want you to come clearly. Ndondomeko zimene mukanachita tizikanakhazoda. Chuma chathu chibwerere mmene chinaliri. Osa chinaliri. Isakambe kuti mmene chinaliri chuma chathu chikhale bwino. Let's put it that way. Chinthu chambirira ma account ali ze bank akuna okhala atatu. Account number 1, account number 2, account number 3. So unfortunately reason zambiri sinimankhula deep ifuna kuti azunguso azamvetsera zomwezi then tikazatenga boma azadziwa kuti chera. You understand? Kumabe ndifotokoza. Account number 1 it will play its own role. Yotolera tax. Koma under 30 money ndimakonda kukamba. Tax does not make sense unless mukuyuza ngati njira yonena kuti ndalama imene ikubwera kuboma ikhale kuti inapanga kale security. Okay, so tikati mane ni ndalama yoprinta opanda golide. So timanena kuti boma ikutolera misonkho riba chitukuko. Chonsecho boma yona printa kaye ndalama zinayi konko kale. So zaira kubwera kwa anthu. You understand? So the concept is that ndalama ipange security. Now, ikapanga security pakwena kukhala timati ma algorithm onena kuti isiye enough to keep the pushing process and itenge just enough to any more kuti iprintidwe. Chachiwiri ndalama ikamaprintidwa yoperewera imapangitsa kuti thukuta lisapindule. So under 30 bane ndalama sikwena kukhala katundu, kwena kukhala chinthu chosinthanisira katundu. Nawo ngati ndalama ikuperewera idimizi katundu dwake salipiridwa, wina wali madowe, wina waluka nkeka sulipiridwa fa ndalama yokaliperezo palibepo. So pakwena kukhala ndalama yokwanira. And to achieve that, the account number 2 ikwena kupanga ma algorithm opanga estimate the whole informal and informal banking process. Ndikumati opanga estimate the right amount of volumes zoti mulowezi system. Ndalama ichakala mu system timanena kuti inflation imayamba ndalama ikamba kupitirira katundu. In other words, ndalama kuprinta yokwanira si vuto. Kwa mukaprinta yokwanira mkwena muidefende ndalama ija popanga katundu wa equivalent. You see? So pamene aphonyedwa algorithm mpemba kubwera account number 3. Account number 3 gawo lake loyamba ndonena kuti izibweretsa ma inverse algorithm opanga reverse chimene chinaphonyeka chicha. Ngati chitachuluka ichi chichepetsedwe, ngati chitachepetsedwa chichulutsidwe. And the other side yomaliza account number 3 imene makuza nija ndonena kuti ipite yonse
izipangidwa hando kunoko, including even equity chakati kufunika ndi dollar ngati forex, sese ma dollars akufunika ngati forex yamukifuna to achieve ma cost of sales enake kunja ani ake amene aja akhale kuti ndi share holding equity muno mu account number 3, you can back it up ndi god amene ali kunoko. In other words, boma sili kusaka forex, makampani aja equity akusaka forex ndakunja kale, so dollar yo ndiyawo kale. Of course, these things sungazibange summarize muje ni podcast 30 minutes, it's mamanyo, but I want you to have that general insight. So chuma chikhale manja mwathu, and the mistake imene tinapanga ifeyo ndikukopera ma systems azachuma osati ma systems achuma, chifukwa kuti azungu alibe chuma, so anabweretsa ma systems azachuma kuti ndalama zipangalani expansionary ngati chumacho. Pamene kunoko ifeyo tindi chuma, tindi nthaka, tindi chakudya, tindi miyala, tindi human power, population yokwanira, you know, chimecho de chuma sizachuma ayi. So we have to adopt my systems opangalani chuma, because ifeyo tindi chuma. Kumatapanga kope ma systems opangalani za chuma imene azungana panga adopt for iwo alibe chuma. Azungu alibe chuma mpaka mabwera kuno, you know. Human power osanatenga kuno ma slaves, miyala akutenga kuno, chilichonse bina inacho amatenga kuno, so alibe chuma mpaka maendesa za chuma. Ifeyo tisapange za chuma, tipange chuma. Ndapanga summarize. Mwayankhula momveka bwino. I think anthu akumvera, anthu kuona ma comments so ambiri anthu akunena apa aujeni Samson Kantepa mafunsa apa kuti where are you from, akukhanga tisama kudziwani, ena amanena kuti touch up Mr. President, ena amanena kuti akukukhulupirirani kuti zinthu zimundakambapo nthawi ina, akukamba anthu choncho. So we should thank them kuti they are watching but they are also listening to you. Ndiyeno tibwere ku nkhani ino ya inu ngati mtsogoleri wa NRC president. Pakati paja tidakambirana munanena kuti chifukwa malamulo akukukanizani kuti mukhale president ifwa zaka zanu zochepera pa mulingo umene amanena kuti akhoza kukhala a president, which was 35. Ndiye munati ayi tikutenga chikalata tikupititsa bill kumeneko ku parliament, tufuna tikakhutchumule kumeko asinthe zakazi kuti ifeso tipeze nawo mpata. Kodi zili pati zimezi? So tinapanga fight for a very very long time. And at first I think I was very innocent. Fani nikaona kuti it's just me working with the system ya boma kupanga abili kuti sinthera lamulo. By the time I realized kuti anthu ose aja kumene kujako akundidziwa kale, and they are serving the interest of their master. My president of opposition, my president of boma, sakufuna ndikhale pa ballot. It was too late. So namba kulandira ma offer, onena kuti ngati akufuna bill athu idutse tisaike po minimum wage yokha, tipange so adi maximum wage kuti tikhomere pita muthalika. So I refused. I said ineyo I feel ndine mtsogoleri, sindi intimidated ndali yese. So all I'm asking is youth inclusion. Mupange include my youth kapisa na osati mupange so exclude anthu ena ake yayi for ndo achikulire imene so ikangati discrimination. So anthu aja anatikhawulitsa, they said kuti then is apanga so tekera kuti zisakadutse. So mene maendera bill ija imadzera through business committee. Business committee munali anthu awo and anapanga frustrate, anayibweza osapereka reason, osapereka so even kalata kuti abweza. So in our struggle kunena ndiyoti zakanika kuti inu mukhale mukayime nawo pa chisankho. Sizinakanike, so tinapanga an extra step imene nkhani inayipititsa ku court. Mfake pakati pa makhazi simapanga speculate, sinkhani ikakhala mu court. So we're waiting for judgment from Agenyata Nyirenda. Nkhani on their table and they will give the judgment by 20. Chabwino. Apart from, but that doesn't stop from NRC kupanga contest. It stops from me kupanga contest kati nsogwe. NRC is the philosophy. There are a lot of competent people inside it. It's just that inenda made madziwika kwa revolutionary in my fighters to zambire. So technically what you are saying is mene zikuonekera utsogolo kuzitakhala kuti zakanika kuchipani chanu cha NRC muliso ndi anthu ena amene mukhoza kunena kuti inu mwakwanitsa zaka mulolera kuti anthu amenewo atsogole akhale president akayimirire nawo pa ballot. Is that exactly what you're saying? Exactly. Okay, mwayamba kale campaign ngati? Ayi campaign make kalenda imakambo campaign kweno kamba pa 14 July. So Mabe kudziwa anthu akudziweni mwayamba kukamba zoti munthu amene, because this is what happens mu world of politics. Tikatengera kuno ku America mudati mukumbukire bwinobwino
kunali Biden, and then Biden last minute anapanga chisankho choti ine basi sindikuyima pampando, ndikufuna vice wanga ayime pampando. And last minute nthawi zonse zinthu zochita nthawi kuthaitha zinavuta kuti Kamala anakanika kuti adutse pa zisankho zimenezi. So we don't want you to do the same thing. Mwayamba kuonekera kugulu kapena munthu amene mukumuona kuti kuchipaniko zidati zathina munasankha kale? Anthu azapanga convention is a democratic process. Inenso ndimamvetsabe anthu amadandaula za nthawi. Kampeni ameki akutsegulira pa 14 July. Yes. My district 28, 14 July kufika pa 16 September. That's a lot of time, you know. Komano ku America ndi wakukulu. Malawi malo amuka 35 times osalekera nyanja. You know, you can't compare with Malawi. Malawi ndi wang'ono. Komano ani lawlessness imambira mu zinthu ngati zimenezi. Meki kunena kuti kampeni muyambe pa 14 July. Koma alipo zipani zonse zayamba kale kampeni andathu mukusekerera zimenezozo. Ikita kamuzadabura athamanja kuphwanya malamulo akuberani. Lawlessness imambira patali. Ineyo pa 14 July akapatsegula kampeni inasiza amba kampeni. Meki kazatitseka ni kampeni ifeso zatseka kampeni. And I think timadandaula kuti nthawi ya kampeni ndiyochepa 40 siku kupanga kampeni tikugula mavoti. So it's a very different thing. If you can see our duty, ndikupanga kuuza anthu philosophy yathu ayimvetse. Akaimvetsa apange chisankho kuti apulumutsa onde ana wati votera kapena asankhabe kuvotera zipembedzo zawo akhale mavuto omwewo. That's what our job. Our job ndi kuyankhula philosophy yathu. So ndikupanga kampeni sikudzagula mavoti. Zikomo kwambiri. Ine ndikuthokozeni kuti bwana president Dennis Mahada Thanthwe Khanga, you know, chimakukomerani nthawi zonse mumagogoda chitseko timakugogodani chitseko mumabwera pano. And cholinga chonena kuti Amalawi ambiri azimvakonso nzeru ngati zimenezi kuti kodi tingayendereni mtunda uti tingatani, chifukwa at the end of the day I don't believe in this 60 years ya independence zinthube kusolobana. 60 years ya independence awati magetse mpaka nalero akuvuta, as if we don't have even anthu anzeru or they can come up with this solution yoti akonze vuto limenelo. 60 years mpaka nalero anthu akugona beni ena ndi njala, as if we don't have the people that can sit down and kodi nkhani ya food security tingapange chani. 60 years up to now anthu akumapezeka kuti akumaliza masukulu awo koma there are no opportunities. We want to see all these things change. And anthu amene angasinthe ndi atsogoleri ingati inuyo. Ndiye atsogolerenso ngati inu mukamabwera pano kumatiuza maganizo anu anthu nkumamvetsera ndikuona kuti kodi kutsogolo kutiyende modani. Because another problem is atsogoleri ambiri amati akabwera malo ngati ano amangopanga ma promises and lies. Ayi tidzachita mwakuti iya wasakuchita bwino ife tidzachita bwino. And panopa chinthu china ndimanena kuti mumva posakhalisa apa akunena kuti boma lapanga alliance ndi opposition. And someone was asking me, what do you mean? I said, pano pali rumors, they are talking. Aboma akuyankhulitsana ndi zipani za opposition iya itabwerani kuno. Pano pa dzulo mwinaso munamva akambalani naso amasukaso kunena kuti iya pano tili pakalikiliki tikuyankhulitsana a opposition kuti tikhale tonse pamodzi. So you see kunena kuti politics imene mayendera kapena tinoti onthondale amenewa amasokoneza zinthu ndi amenenso asokoneza zinthu kwambiri mdziko lathu. Ndiye ndikuyamikireni zikomo kwambiri bwana Dennis Mahada kuti you had this time sitinakuoneni kope koma ulendo winawu tikambirana makamaka nkhanicha timanena ya za mining. It seems like you have some information that you want to share with the world. Then tikambirananso patsogolo paso nkhani ina imene ulutse kutsogolo kono. Koma zikomo kwambiri. Mulungu wodziwa kudalitsa akudalitseni ndi nzeru zochuluka, muli nazo kale nzeru zochuluka, tione kuti chitsogolo chitiyenda modani. Tothokoza kwambiri Dr. Washington kuti nthawi yonse mati itana kupanga nawo share platform yanu. Most of the time nthawi ndingonenabe kuti I think sipofunika kuluza hope ndi dziko la Malawi. Chifanira kuti Malawi ndi wang'ono kwambiri. Ndiyeno chuma sichingachedwe kuti chikolere concentration. Ma resources amaposa size ya dziko lathu. And tikungwena ungolimba mtima kukhala anthu achikondi. I know timakambabe kuti tufika tsogolera nzeru. I think nzeruzo zili apopo munaso chimene chikufunikiranso kwambiri ndi chikondi. So atsogoleri amachokera pakati pathu. Ife ngati tili nzika zoyipa pakati pathunso pachokera nzika zoyipa. Mpaka pano ndifa Malawi kuti pakachitika ngozi pansewu malo muthamanga ukapulumutsa miyoyo timathamanga ukasola anthu matumba. So komiti imeneyoyo
mpachoke mtsogoleri. Will you be surprised kuti anthu akufa ndi covid koma ndalama za oxygen zikubera? So what we are ndi chimene tizatulutse pa utsogoleri. We need chikondi, anthu they should sacrifice beyond makadi awo. Tili ndi malamulo oyenera kusintha mpaka lero sakusintha. Anthu amaona kuti tikasintha malamulo amenewa mmene takuvutikira ku sukulu kutchanko kupanga law ndikuti zili pambali. Tili ndi economics oyenera kuisintha. Anthu amaona kuti tikasintha economics imeneyi mmene takuvutikira ife kutenga PhD ya economics nditi isinthenso. So aliyense ali nchoyenera kupanga protect beyond dziko fa chopanda chikondi. Koma dziko liyambire pa chikondi. Should come first. Tilikonde dziko. Ayi, zikomo kwambiri ndakumvani komanso ndakumvani tonse. Ndipereke mwayi kwa munthu mmodzi musanapite mundilole amene ali ndi funso ndi bwana President Dennis Mahata a NRC. Ngati muli ndi funso, I'm going to take one question. Tafunsa ni funso limenelo mu chat imo mu comment section imo. You can ask a question and Dennis is here listening. Timve kuti akuyankhani modani. Ndakuthokozani kwambiri Hanifu Chitonya. Gervasio Nyaka zikomo kwambiri akuti zeru kwa basi. Shante Bero Kazengo zikomo kwambiri. Alexander Lipenga takunyadirani kwambiri kuti munalinso pamalo omwe ano. Ati Makwenda zikomo kwambiri. Godfule akuti nzeru izi zikuposa nzeru zonse. Jones Mafunga akuti ifenso tili pompano ndipo tikumvetsera zinthuzi mwachidwi. Ndiye funsani funso lanu ndithu la Dennis. Funso limeneli mukhoza kungolemba. Mulembe ndithu mu comment section imo timve kuti kodi zikukhala bwanji. Samuel Thompson zikomo kwambiri. Tione Alan Malika zikomo kwambiri. Dadiak Squada zikomo kwambiri. Rosh Kankoma kumenekonso zikomo kwambiri. Tione apa funso likuchokera kwa Shaibu Usi bwana Dennis Mahata. Akuti funso limene akufunsa pano ndionena akuti kodi chipani anachilembetsa? Chipani munalembetsa? Okay, sorry. I think anthu ena pa forum kwa kuimba. Chonde musaimbe ali live tituluka pompano mwayimbira president pompano pano. Funso limenelo ndiyankhireni funso limenelo. Okay, so ife takatenga manifesto certificate athu lero ku National Planning Commission. It's the only thing you chimatsalia kuti ikhala registered. So I'm sure by next week ikhala registration yamalizika. National Planning Commission tinachedwa ko pang'ono. Saona kuti malamulo apano pa makamba kuti National Planning Commission ichonge manifesto. Ipange make sure kuti manifesto ija ili aligned ku malamulo 2063. So panaibe zinthu zina zimene ndimaona kuti zili malamulo 2063 zimene zikukhudzana kwambiri so ndi ma sustainable development goals. And the sustainable development goals suli madana awo yayi but it's zina abe zimene ndimaona kuti ndi trap from African countries. So tinachedwa abe kuunikirana line by line mpaka tafika pa point of compromise ya mbali zonse. Certificate tatenga lero, so I'm sure auna chipani pompa. Certificate mwatenga lero. Tatenga lero. Yankolano limenelo akuyankhani ena safusa labwino kwa basa. Of course lija tinafusa lija kumali pitiriza. Akuti amene ndi Vincent Chavula. Akuti funso ndilakuti bill ikakanika iwowa nzeru zawo azapanga contribute bwanji ku dziko la Malawi. Ndiye ndipanganso extend ku funso lawoli kuti ngoyerekeza kuti chipani chanu sichinawinenso chawina chipani china. Nzeru zimene muli nazoza akufunsa kuti how are you going to contribute ku dziko lathu la Malawi. So bill ukanika philosophy yo ili mu chipani imwe ataka votera chipani cho avotera philosophy yo bill ukanika suti philosophy yakanika ikaendesa boma ndi philosophy yo. Muna kuyankha funso lanu kuti zisankho tisana pambane nzeru zanga zipanga contribute bwanji. Ine nzeru zimene tinazo ifeyo zikufunika political power, zikufunika political authority, zikufunika political resources. Tisali mboma silingathe kuzipanga implement unless tuyambisa terrorist organization kuti amene ali mboma tizapanga force uteka bomba Capitol Hill mukapanda kutere muphulika. Koma tikaluza zisankho nzeru zimene zonse zaluza nawo basi. So the response is straightforward. Ngati simuvoteredwa
ngati chipani cha NRC sichivoteredwa ndiye kuti basi palibe contribution ina iliyonse yochokera kwa inu. Ndakumvani bwino pamenepo? Manimva bwino kozi musaiwale kuti NRC philosophy ndi apakanthawi andi tisanambe kuyimira tinkayipereka kwa atsogoleri and atsogoleri ayilandire mfana tinafuna kuyimira tokha. So I'm assuming so titaluza isankho kuyipereka kwa atsogoleri sangayilandirebe kozi philosophy yonse yagona pa zinthu ziwiri, sacrifice ndi chikondi, and tikudziwa kale atsogoleri athu ndi majentere sangazike mposition yoti apange sacrifice, iwo ndi anthu odyerera. So mfana timayimira tokha ine yake. Yeah. Ayi, zikoma kwambiri Samson Kantepa ukhangana nayi ndi funso tisanapiteso. Okay, funso limene I think linayankhidwa. Pakubera mafunso ena ambiri, I think what you can do if you find some time, Bwana President, Dennis Mahada, mupite pa pejipa mukaone makomenti ndi mafunso anthu enawo mukhoza kukayankhaso pomwepo. Koma malingana ndi nthawi tikanayankhulana for 30 minutes but we tayankhulana for about 50 minutes. Ndiye kwa amene mwangobwera kumene tipeze ku YouTube. Subscribe muone kumeneko mukamverekonso nzeru. Zikoma kwambiri, Mulungu akudalitseni komanso Mulungu adalitse dziko lathu la Malawi. Tizikumbukira omwe alipempherera dziko lathu nthawi zonse. Zikoma kwambiri. Zikomo. Malawi.